harya umuriro uri ubwoko bwinshi. Eregaye umuriro wo guteka ibyo kurya si wo muriro bacaniriza ubutare, kandi umuriro tumurikisha kwibuca icaye kw'ikoroboyi si wo dukoresha muri aya matara y'ikizungu. Burya rero imiriro iri kwinshi bivana n'ico yerekeye canke igikorwa cayo canke naho iturutse. Kuva na kera hose ivy'umuriro ku gicaniro c'Imana vyari bifise ingene bipanze, vyari bifise ingene biteguwe. Wora Imana yarafise ingene yabigenza biwe, yarafise ingene yabiteguye. Uwo muriro ntiwapfa urahuwe namba, uwo muriro ntiwapfa upfuye namba. N'ababigerageje kubwo gusamara no kutumva kwabo bawurahurandi, uhoraho yabihanganiye, yarabishe yarabishe. Erega no muri iki gihe turimwo hari umuriro uriko urahugwa ahandi. Shengero muragabe, shengero mube maso, hari umuriro mushasha uriko urahurigwa mw'ishengero. Muragabe shengero, muragabe bantu b'Imana, uwo muriro w'amacakubiri si uwamwemu yera, uwo muriro w'ukwangana si uwamwemu yera, uwo muriro w'ivyaha vy'ubuyobe si uwamwemu yera. Mwemu yera yama ivyiza gusa, mwemu na bibi yama. Umuriro w'iki gihe ibiwuranga nimuvyumvirize: urwanko, isharishavu n'inzigo, ubusambanyi bw'indengakamere, ivyaha biteye isoni, ivyaha vy'umurengera, kuzirura ivyatiririzwa mu bantu b'Imana, kwemera inyambaro ziteye isoni mu bantu b'Imana, intambo ziteye isoni ishengero ry'Imana, ukwivanga n'ayandi manga, ukugenda nk'uko ab'isi bagenda, gushigikira abagabo n'abagabo, abagore n'abagore basambana, abakenyezi nabo ngo ntibasengerwe mu burongozi bw'ishengero. Umuntu wese aronka umwidegemvyo mu vyo agomba no mu vyo ashaka vyose. Uwo muriro si uwo mpwemu yera, n'umuriro w'umurahurano, uwo muriro w'amacakubiri si uwo mpwemu yera, uwo muriro w'ukwangana si uwo mpwemu yera, uwo muriro w'ivyaha vy'ubuyobe si uwo mpwemu yera. Mpwemu yera yama ivyiza gusa, mpwemu na bibi yama. Ikiranga umuriro wa mpwemu yera nuko abantu bakunda gusenga. Ikiranga umuriro wa mpwemu yera abantu bakunda kwatura ivyaha. Ikiranga umuriro wa mpwemu yera abantu bagira urukundo rwinshi. Ikiranga umuriro wa mpwemu yera
vyiza, guhariranira, gufashanya, guca bugufi muri vyose. Ikigoye umwe kikaba kigoye n'abandi, basangira vyose bagafashanya muri vyose. Ico nico kiranga umuriro wa mpwemu yera. Ivyo mpwemu yera yama n'urukundo n'umunezero, amahoro n'ukwihangana, kugira neza, ingeso nziza, kuba umwizigirwa, ubugwaneza, ukwirinda. Ibimeze bityo ntavyagezwe bibibuza